Parhalado pasahaton selamat hari Minggu, susude ruas namat dohoti par mingguanon. Martua ma akan aro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namar goar minggu jubilate. Namar lapatan marulupulup sude bata ma sadok ale tanoon. Topik mingguta sadarion, manotong do asin rohani, manotong do asin rohana. Apuji ma debata di bagasan lasin roha, marede sian buku ede nomor 700 ono mayat sadado tak rodia tolu godang ni pasu-pasui.
Pangihon hamuma patik ndebata di mingguta sadarion iman atar surat di sada Timoteus bidu onom ayat 10 sada. Sada Timoteus bidu onom ayat 10 sada. Alai anggoho halak ni debata mapurus masiani pareahima hati goran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeton dohot labbok ni roha. Atong rap mangidogogo mahita sian tuhata debata lahom mangulahon nahobar tu patina di Tuhan debata sai parbuhui mahani mangulahon nahobar tu patini. Amin.
Hatani debata kurpuk epistel di mingguta sadarion arsurat di Yohanes bidu 10 ayat sada sa rodia 10. Yohanes bidu 10 ayat sada sa rodia 10. Pajahma mar soring-soring. Na tutu situtudo na hudokotu hamu manangise na sobongo sian pitu laho tubaran biru-biru nama jakit sian jalan na asing lau bongot panak kodoi jala pamangus. Ukapon nis jaga pitui madi ibana jala di bege aka biru-birui do suarana. Jala di jodo aka biru-biruna di goarna be laho manogi hossa ubalian. Alai dang ngolo nasida mangihuton tuna asi nama porus do nasida midai aidang ditadda nasida suarani na asingi dungi didok Yesus mamuse tu nasida na tutu situtudo na hudokot tu hamuna ahu do pitu na tu biru-birui. Au do pitui paluau do ganuk nabongot sian au nalau bongot jalalau ruar ma ibana dapotan japalan ayat 10 rak mahita majaha anggo panakko orang manakoi maneati dalam aku do ubahen naro alai anggo au asa adong hamuduan dinasida ola marlobi-lobi dinasida ubahen naro ima sahatna martua do akan atu mangihon hatan debata jalan opioksa amin. Tapi kema ede puji-pujian sian kor aman.
tindak koma hapor siautai songon nah ina tindak kon ni dongata sah por siau di sadok portibion rap mahita mandok au por sia de bata Jehovah ido ama pargugun satu dusan ngatu mo palangi doa au por sia di Yesus Kristus anak de bata Jehovah nasa sadai imana tumbuhan si Maria naga dia siaton di berbadia andorang sohabunya hidup Tuhatan atmal naberi di pangumuman silatus nama dekar pajal bedan tahu kinar silang natua tuan toru kita namulak namuru dari patujuko nama naik susurgo labulu siang mendesakan Jehovah nama naik pargogo susurgo isi majana pemanggap susurgo namulun harap nama mulu au korsia di kondu berbadi lalu berbadi yang berbadi dia bukan alat sistem pada badi doa dia sekali berusaha doa dia kaya nama doa mula mulu sebut dari alat nama doa yang dua rasa amin. Tapi kema ede puji-pujian sian kur gabungan
bagaimana titik ini kuriatta. Shalom. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 30 April 2020 tolu. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu jubilate. Lapatanna marolopolok tu debatama sandok ali tanoon. Doho tema manotong do asi ni rohana. Di amang dohot inang di bahasa Indonesia tersurat di si guarni mingguta minggu jubilate, nah artinya bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Adong kesalahan ketik, seharusnya minggu jubilate yang artinya bersorak-sorailah bagi Allah hai seluruh bumi. Mau lihat ya. Paduahon pertangyangan sektor. Hari Jumat tanggal 5 Mei 2020 tolu di Patu Pahuriat Tado pertangyangan sektor Maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita Dienet Sian Kolose tolu ayat 15 sahat rodi 10 pitu. Doho tema marende mahamu di Jehovah ale sandok tanoon. Atong ria mahitaro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatoluhon ibadah minggu sore. Di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu dohot seterusna di Patupa Huriat Tama Parmingguon Botari masuk pukul 10 wib. Parmingguonon dihususon tu jemaat pra remaja dohot naposobulu. Pinangido tu sude akan atoras asaria mandasdasi akai anak kotai ro tu ibadah minggu sore. Paupaton persembahan ucapan syukur bulanan. Di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu nanaengro papungu pelean tujolo dohita ima pasahaton pelean amplop hamuliateon bulanan. Tu haperluan ni Huriatta dohot pengaturan sebagai berikut. Pelean parjolo tolu kantong. Kantong pertama warna merah untuk Huria. Kantong kedua warna hitam untuk pusat. Kantong ketiga warna hijau untuk DSH. Pelean paduahon ima pelean tujolo. Pasahaton pelean amplop hamuliateon bulanan. Palimahon warta Dewan Koinonia. Seksi remaja. Di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 tolu mulai pukul 10 wib di Patupa Huriat Tado PA seksi remaja ima nani uluhon amang situaye hutagalung SH MSI Maringanan di ruang konsistori. Nats PA di enet sian job pitu ayat sada sahat rodi opat. B. PA NHKBP di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 tolu mulai pukul 10 wib di Patupa Huriat Tado PA Naposobulung ima nani uluhon ni amang pendeta P Pandiangan MTH Maringanan di aula gereja. Nats PA di enet sian Heber 10 ayat 30. Doho tema make no revenge. Lapatanna jangan membalas dendam.
C. Undangan Paskah untuk seksi Parokuan. Hari Senin, tanggal 8 Mei 2020 tolu nanairo, borhat do pitu halak Parokuan Nihuriata untuk menghadiri ibadah dohot perayaan Paskah CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Maringanan di Gedung Sopo Marpikir. D. Undangan untuk seksi lansia HKBP Pondok Bambu. Marsogot hari Senin tanggal 1 Mei 2020 tolu mulai pukul 8 WIB sahat tunasidung borhat do 10 sia halak anggota lansia Nihuriata mengikuti senam dan ceramah pembekalan lansia se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Maringanan di Buperta Cibubur. Doho tema membangun motivasi diri menjadi pewaris kehidupan kekal. Paunopon Warta Dewan Marturia Manang Seksi Musik. Siala naing bukaon Nihuriata nama Parmingguan Botari mulai tanggal 7 Mei 2020 tolu nanairo, sesi musik membuka kesempatan tu sude ruas tarlu mobi tu yanak pon Nihuriata pra remaja dohot naposo bulung untuk bergabung melayani secara sukarela sebagai pemusik keyboard, gitar, bass, kajon, biola, saksofon, dohot song leader. Bagi jemaat yang ingin mendaftar dapat menghubungi Sada Nyonya Caroline Sihombing Boru Manalu, 2 Yuda Siahaan Tolu Argasi Nainggolan. Nomor HP-na tercantum. Papituhon pertukaran pelayan firman se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Hombar tu program Distrik 8 DKI Jakarta di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu nanaingro ima pertukaran pelayan firman se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Jala Namar Jamita di Garejata pukul 7 WIB ima Amang Pendeta Retur Tanjung D Min dohot di pukul sia 30 WIB Amang Pendeta Puji Handoko Aritona MTH, sedangkan Amang Pendeta Resort Pendeta R Silaban STH melayani di HKBP Kernolong Resort Jakarta. Dohot Amang Pendeta P Pandiangan MTH melayani di HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi Resort Jakarta. Jaladung sidung parmingguon di Patupa Huriatado sada kotak di pintu masuk tu gereja laho mangurupi dana operasional HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Jala dana yang terkumpul akan dikirim ke rekening Bank Mandiri nomor 121-000-595-1474 atas nama HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Pawaluhon undangan pembekalan pelayan penuh waktu perempuan dan istri pelayan penuh waktu. Hombartu program HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Jumat tanggal 5 Mei 2020 tolu mulai pukul 7.30 WIB sahat tunasidung di Patupado pembekalan pelayan penuh waktu perempuan dohot istri pelayan penuh waktu Maringanan di Gedung Pertemuan Sudirman
di Taman Rekreasi Wiladatika Cibubur. Pasiahon ucapan terima kasih. Parhalado dohot sude ruas nihuriata pasahaton Mauliate tu saudari Diana Panjaitan ruas sektor Sada Wik Tolu yang telah menyumbangkan 1 unit dispenser untuk keperluan anak sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati keluarga. Pasapuluhon, Panitia Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Naparjolo, kegiatan perlombaan. Dalam rangka memeriahkan Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu di hari Sabtu, tanggal 6 Mei 2020 tolu di Patu Pahuriata beberapa perlombaan, yaitu A. Gerak jalan santai pukul onom wib. Pinangido tusude peserta gerak jalan santai asa hadir di halaman gereja pukul 5.45 wib untuk mengambil nomor undian mana nomor peserta serta mempersiapkan yel-yel masing-masing grup yang berkaitan dengan Jubileum HKBP Pondok Bambu. B. Lomba memasak kaum pria mulai pukul 9 WIB sampai dengan pukul 10 WIB. C. Lomba memasak kaum wanita mulai pukul 10.30 WIB sampai dengan pukul 12 WIB. Lomba memasak maringanan di halaman rumah Moria. Pinangido tusude peserta lomba memasak asa membuat peralatan dohot bahan-bahan yang mau dimasak. Kaduahon penjualan kaos. Untuk memeriahkan pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu, panitia mencetak 110 buah kaos dengan tema Bed to Nature dengan ukuran S, M, L, XL, 2XL, 3XL, 4XL dengan harga Rp100.000 untuk semua ukuran. Panitia membuka stand di depan gereja Dung Sidung Parmingguon pukul 7 WIB Manogo. Jalaboido dipesan melalui WA 0812 122 onom sada sia dan melampirkan bukti transfer ke nomor rekening 0186 0100 1296 567 Bank BRI Cabang Tanjung Priuk atas nama Panitia Pesta Jubileum 2023. Pasapuluh sadahon fotokopi acara ibadah minggu Manang Warta. Mameren pengeluaran untuk biaya fotokopi sangat besar, maka mulai awal bulan Juni 2023 nanainro kertas acara ibadah Manang Warta dan bedi fotokopi alai boy mata jaha dengan mengakses barcode acara dibuat oleh gereja. Pasal 22 ruas Namar Sahid di Bagasan Parsahi Tondo ruas Nihuriata Sada Amang Jito Harianja Nuain sedang dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara ruas sektor Sada Wik Tondo. 2. Jesiel Boru Manurung Boru Ni Amata Benyamin Manurung Inang Boru Simarmata Nung Ngamulak Tujabu Dung
piga-piga ari dirawat di Rumah Sakit Hermina Jatinegara. Ruas Sektor 2, Wik Pitu. Patoluhon, Asibel Boru Manurung, Boru Ni Amata Benyamin Manurung, Inang Boru Simarmata, sedang dirawat di Rumah Sakit Hermina Jatinegara. Ruas Sektor 2, Wik Pitu. Paupaton, Joasim Manurung, anak Ni Amang Benyamin Manurung, Inang Boru Simarmata, sedang dirawat di Rumah Sakit Hermina Jatinegara, Ruas Sektor 2, Wik Pitu. Atong, Tabuan Ma di Bagasan Tangyangta, asa tumibu hipas di Hilala Rohana Sida. Pasapulu toluhon parhepengon. Pelean Tuhuria, godangna 8.525.402 rupiah. Pelean tu pusat 10.2.343.300 rupiah. Pelean tu DSH 2.817.500 rupiah. Pungu masude 20.626.202 rupiah. Tuhat tama nama masuk-masuk. Puji ma Tuhata marde sen mukede nomor 10 ayat 1 udukna ukap bahal naumuli uhud papungu pelean perjolo 1A dan 1B. Oh
Jameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dohot dainang na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Horas madihita saluhutna. Taparadima roha dot pikirat takamang dot taminang laus tabuka bima akka bibilta. Jamita dihita ima pesalmen biddu 100. Mamukka maisian ayat sada tol hasmaitu ayat onom. Hujahama dihita amanginang jala tapai hutihutma. Titing maddokon mamuji jahuba. Edde hamauliateon. Ulupun majahuba ale sadok tanoon. Ului hamu majahuba marhiti-hiti lasni roha. Robe mahamu tu julona marhiti-hiti ulup-ulup. Boto hamu maon. Jahuba do debata. Ibana jumadihon hita. Jala ibana na punahita. Bahen bangsona. Dohot biru-biru pinarmahanna. Bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Mauliate marohamuna tu ibana. Puji hamuma guarna. Ayat 5 amanginang rapita. Ai pardenggan basa do jahoba. Rodi saliling nililing na do asini rohana. Jala marsudut-sudut do hasitonganna. Ido sahat ni turpuki. Di damang dohot dainang nahinaholongan. Tabo todo sian negara Jerman do haroroan ni akka misionaris tutano Batak. Sada sian nasida ima il nomensen. Napaduahon amanginang tokoh reformator gereja ima Martin Luther. Jalan napatuluhon negara Jerman terkenal juga dengan teolog besarnya. Salah satunya Dietrich Bonhoeffer. Alaya manginang di partikian na parpudion. Alai di partikian na parpudion. Hira-hira 40%. 40% penduduk Jerman memilit gabe ateis. Penduduk Jerman memilit gabe ateis. HP ipe saunari akamang dot tamuinang torop sopiga nama dohoti permingguan asing ni akka nong lansia. Sada suku-sukun nasida
Satu pertanyaan dari jemaat dari mereka na soheabe rotu permingguan. Ayah dong do pedi bata. Masih adakah Tuhan itu? Itulah pertanyaan yang senantiasa dilontarkan oleh orang-orang jemaat Jerman yang memeluk ateis itu. Adong dope debata. Amang inang molo minggutta mangarahok kita marjubilate. Marolopolop tu debatama sandok tanoon. Marolopolop tu debatama sandok ali tanoon. Hendak menjelaskan bahwa dan mempertegas bahwa madok tuhita bahwa Tuhan itu masih ada hingga saat ini. Bahwa Tuhan itu masih ada hingga saat ini. Apalagi bukti lain namang inang? Pesalmen biddu 100 ayat sada sahatu limaon. Disuratton songon ede olopolop tu Jahoba. Lebih hurang 3.000 tahun lilingna. Terberita do pesalmen 100-on. Gabe pesalmen nama nosohon bangso Yahudi. Asa mangidehon dengan basani Jahoba di bagas corona. Jadi emang inang, kalau kita katakan tadi masih ada, memang dakola di Jerman. Tabukka marupani Google tay emang inang, takitikma di si negara-negara penganut ateis langsung tertera. Dakola Jerman, negara Finlandia 40% ateis. Don lando be akana asing amang inang. Jepang apalagi, Korea apalagi. Nang perupani berkembang do hakristenon di negara ini. Tetapi perkembangannya mungkin tidak sebanding dengan penganut-penganut ateis. Jubilate marolo polop tu debatama ale sadok tanoon. Ajakan bersorak-sorak ini sangat jelas alasannya. Ya. Takas do sialana ubahen na didok marolo polop tu debatama ale sadok tanoon. Alasan untuk bersorak-sorak adalah karena kita memiliki Allah yang baik. Amin. Karena kita memiliki Allah yang baik. Yang kedua, karena kita memiliki Allah yang penuh dengan kasih setia. Dan kasih setianya kasih setia yang kekal. Yang ketiga, Allah yang bersedia menjadikan kita miliknya. Gabina punani debatah kita. Dakolana punana umat dan kawanan domba gembalaannya. Jadi amang inang edeta 210 sadai. Molo ta edehoni tolong kita benar-benar
merenungkan, meresapi apa sebenarnya yang hendak dikatakan oleh lagu itu. Ahadon neng dohononna. Molonunga tare sapi, kita renungkan tanpa husor-husor, pasti akan menumbuhkan iman percaya kita yang lebih lagi kepada Tuhan. Amin. Itu pasti yang menginang. Dan ditawar-tawar bi. Ya. Dan ditawar-tawar bi. Di tengah kehidupan kita pada masa kini, dengan berbagai pergumulan hidup yang kita hadapi, firman Tuhan selalu hadir dan menyuarakan kepada kita hidup yang selalu optimis. Akenang dah? Amang? Hidup yang selalu optimis. Hidup yang selalu penuh dengan pengharapan. Molo tunggu dang arsak ni roham, molo tunggu dang beban pikiranmu. Tuhan manarihon ngulutta. Tuhan yang menjadi gembala kita. Dan dia selalu berjalan di depan. Dan dia selalu menuntun dan membimbing kita di jalan kebenaran. Membuat kita tu aek na tiu. Membuat kita tu dia mesti tahe. Tu japala nakah na lomak. Amin. Amin majami taon. Olak nima. Olak nima. Ngabu be olak ni aturan. Alidangi dope. Adong dope pun. Amang inang. Dah. Ini yang selalu saya katakan. Jangan pernah jemu, jangan pernah lelah bersekutu dengan Tuhan. Pamerengak ku songonon, amang ina. Memang itu haruna masa di huriat tahun. Dai dong. Molo di pamasa huriat tahun merulau nabadia. Gereja ini penuh di bawah dan di atas. Alai duk salpu marulau nabadia itu minggu namangihut. Cobalah. Berek kamujo tu bangku na nasa bulaso berek kamujo. Coba bayangkan. Ya. Na tertarip pudu harowa bolong ngadoh tita marulan badia wasai sabi sudi. Begitu ya. Jangan pernah berpikiran seperti itu Mangina. Jangan pernah seperti itu. Firman Tuhan, saya ulangi sekali lagi. Firman Tuhan selalu hadir dan menyuarakan hidup yang selalu optimis. Melota sukum masonari amanginang. Tu dia mah. Akka dong atta na. Tu dia mah. Kemana? Itu dia. Jajan. Coba kita bayangkan. Ya. Pesan yang hendak dikatakan oleh firman Tuhan kepada kita adalah jangan kita pernah meninggalkan gereja asal kita. Begitu ya, mengenang ya. Songonon. Mula siadok kita rupani lau tu huriana asing rupani. Daido, saya lau tu huriana asing. Alai, molo setiap yang menginang, maaf ini. Molo adong rupani bongkar ni dagingna. Molo marujung rupani nguluna. Datang kepada siapa lagi? Kepada siapa datang? Tu dia roh. Amanginang. Hati-hati. Odo na sejujut tu dokot tu hita manginang.
Masih banyak lagi yang harus kita benahi di dalam hidup kerohanian kita. Ya, masih banyak lagi. Molotung makilala hitanang denggan. Alai adong dope nadumenggan nanaing si bainotta, si patupauta di tonga-tonga ni parngudota. Amin. Ido. Artinya rupani dang penilaian, dang kesimpulan ni pikiraki dope tari waktu diriku nagabe penilaian akhir, tetapi masih ada lagi. Didokokan. Amangina. Sudah baik hari ini. Tetapi kita masih berharap hari esok lebih baik. Ya. Alani mamanginang adong matulu hal si hangulonot ta siya turpuk jami taon. Na parjolo di odolhon parpesal menodo debatado pamusatan ni partodiota. Ya, debatado pamusatan ni partodiota. Allah menjadi pusat keberimanan kita. Ya. Allah menjadi pusat keberimanan kita. Didok di ayat sada, olupon hamuma Jehovah ali sadok tanoon. Dan semakin dipertegas lagi di ayat 3, boto hamuma on. Boto hamuma on. Jehovah do debata ibana juma dihok kita. Ya, semakin dipertegas. Jala ibana napunahita. Dipertegas lagi. Bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna. Artinya apa? Kita diciptakan oleh Tuhan, tetapi Tuhan tidak membiarkan kita. Tetapi Tuhan memelihara kehidupan kita. Mamukka hita seorang sah tutikion amanginang. Apa respon kita? Amanginang. Manang songon edeni sekolah minggu. Tuhan memanggil namamu sekolah minggu. Sekolah minggu apa jawabmu? Ini teh. Tuhan memanggil namamu. Apa jawab tah? Apa jawab kita? Lalu si bima. Tapa husur mak ibaga sarfat. Ya? Amanginang. Artinya manginang naing takas dihita ia parmingguon manang pertanyaan dohot sude ulau partodion natapatupa. Ya, alamat dohot hasahatanna tude bata. Ya, tude bata bukan kepada manusia. Napaduahon molo peta pangiar suarata ringgas sita marminggu tajugulhon martangiang dadai laho papuasson rohadhot pikirata alai dalatta doi manguluppo Jehovah dalatta doi laho pasahatto puji-pujian hasangapon dohot hamuliao tu debata napunahita. Jalapatan narupani tung nasodong do bagiatta. Sudah itu dia. Nasihat debata, mulak tu debata. Napa dua hona manginang? Debatado na marhuaso tapaseret marohata. Allah yang berkuasa, rendahkanlah hatimu. Kembali diangkat ayat 3 manginang. Boto hamu maon Jehovah do debata ibana cuma dihok kita jala ibana na punahita bahen bangsona dohot biru-biru pinar mahanna. Pertanyaannya adalah mengapa dikatakan ketahuilah? Buasai dokkon ketahuilah. Boto hamu maon. Amanginang, ternyata
ditikina parpudion, nunga lam torop jolmai, maswadahon huaso dohot hamuliau ni debata. Nunga tunggodang pangalahot tak, paula sotaboto, na debatado, jumadihon, langit dohot tanoon. Ala dihilala amanginang, ala dihilala, manang ala tahilala, boy do sude, namasa di portibion, di patorang utuk-utuk ni jolmai. Itu yang terjadi sekarang amanginang. Ya, itu yang terjadi. Apa buktinya? Hal itu terbukti dari pernyataan para saintis. Ya, saintis artinya orang yang ahli dalam ilmu pengetahuan, khususnya ilmu pengetahuan alam, yang mengatakan amanginang, yang mengatakan bahwa pengalaman spiritual merupakan ilusi ciptaan otak. Coba kita bayangkan itu, pernyataan itu. Amanginang. Pengalaman spiritual merupakan ilusi ciptaan otak. Pangalahoni partodiotai. Pangalahoni kerohaniatai. Menurut kelompok saintis, holan angan-angan ni utuk-utuk taudi. Coba. Betapa sombongnya orang yang demikian. Ya. Dengan pertanyaan amanginang, apakah Tuhan yang menciptakan otak ataukah otak yang menciptakan Tuhan? Coba. Adong dapat musia manginang eksperimen ya yang mencoba mencangkokkan jantung B2 pinahan lubu ke jantung manusia. Hasilnya apa? Gagal. Tidak berhasil. Coba. Ya, amanginang. Itu pertanda bahwa hosani jolmaon amanginang ngulut tahun holat dibatado nabugi patu pahon. Begitu ya, amanginang. Amin. Holat dibatado, dangadong na asing. Lam torop jolmai namadabu tugijang niroha. Ima namar debatahon arta, huaso, dohot, hapistaran, dan ilmu pengetahuan. Ya. Si Alan Mes dotahe, hala Amerikai, namorani hala Amerikai, Alan Mes ya, namorani Amerikai, dia membuat apa? Penelitian dan ada tawaran bagi dia bahwa adong do kehidupan di planet Mars. Ya, di planet Mars. Jadi senagio rohana neng lau tu planet Mars. Mabayar mas sekian dolar, sekian ribu dolar, sekian juta dolar. Boy ma ibana lau tu si. Alai holani do tutu. Dung lau tu si dang bobe mulak. Dang bobe mulak. Warong na berminat. Asa tapapungu. Iya, amanginang. Itulah tadi, itulah kesombongan, itulah keangkuhan, itulah ambisius manusia. Yang melupakan kuasa Tuhan. Bahkan dapat kita katakan mereka ini, kelompok-kelompok saintis ini menggugat kuasa Tuhan. Kan begitu, Abang Inang. Apa tak kasdo?
Ai parjulu do firmanon amanginang. Sian akka pikir-pikir ni jolmai. Kan seperti itu. Parjulu do firmanon. Patorakku tu jolmai. Kenapa demikian? Kita mengakui amanginang bahwa hikmat ilmu pengetahuan itu bersumber dari Allah. Ya, bersumber dari Allah. Alani imanakinon amanginang. Alani keangkuhan ya, ambisius manusia ini, sehingga mereka melupakan Tuhan dalam hidupnya. Di batado silihos saluhu nai. Napatuluho maamanginang naparpudi. Ya, naparpudi. Perdinggan basa do jahuba. Rodi saliling nililing na do asini rohana. Inilah amanginang yang harus kita pegang teguh. Harus kita imani dengan yakin dan percaya, ya, dengan yakin dan percaya bahwa kasih Allah lah yang membuat kita hidup sampai saat ini. Dengan bahasa ni debatado na panguluh kita saat ditikyot. Dangadong na asing amanginang. Dangadong na asing. Ya, dangadong na asing. Ya, adong padohan ni sahalak nabi suksian Eropa namadok, iya pangat tusiokku marbatas dok. Adong dope parbinotoan digijang ni batas pangat tusion ni hajol maon naso tardungdung pikirakku. Ima parbinotoan sian na marwasoi. Harus seperti itu pengakuan kita, Manginang. Itulah pengakuan dari seorang yang beriman, yang senantiasa mempercayai bahwa tiada kuasa, tiada ilmu selain daripada Tuhan. Jahubado na mga ramoti hita. Amin. Martangya kita. Melihat tema Tuhan. Pasu-pasuhon mahatam. Nang sahur tutong-atongan ni parmingguan nami di minggu Arianon. Jalas itu tong malehon bisuk. Pangat tusion. Dohot gugu di hami kanuk marsada-sada. Hami parhaladong. Rap dohot ruas ni huriam. Namar minggu. Namar sahur di bagas joromon. Di minggu Arianon. Sahat tuho matuhan ngulu nami. Pasu-pasu perdalanan nami Tuhan. Pasu-pasu ng akka ulaw nami. Lehon gugo ng hahipason. Doklas ni roha di hami. Asa sa totong Tuhan marhatahuak kami. Dinalaho mamuji. Pasangap kuwarmo na badiyay. Nang diak ka ulaw pe. Dot akka pakubasyon. Dito nga tonga ni huriam hakabipi podok bambuat Tuhan. Say pargugoy mahami parhaladom. Pasada roha pikiran nami. Rapdot akka ruas ni huriam. Asa sisada pakubasiyok kami, sisada ulaw kami, dinalaho patulus sa luhukna, akka ulaw dot pakubasiyoni. Jala sa totong Tuhan, di baga sa dami ng las ni rohang ulo nami, para sauran nami, na nirahut ni holong dohot asin ni roham. Hubuak kami ng akarwas ni huriam Tuhan, na di bagasan parsahiton. Di amang nami, amang zito harianja, natongod dope Tuhan menjalani perawatan di rumah sakit Primer Jatinegara. Ruas ni huriam, sektor sada Wiktolu. Homa totong Tuhan namadongani amang namion. Pasu-pasu sa luhuk na aka pengobatan, tindakan medis. Jala pasu-pasu aka ubat na pinangan na. Parhitiam mo Tuhan mangalehon gugu, mangalehon hamamalu ni parsahito di ibana. Suang-suang ni Tuhan di buru ni amang nami, amang Benjamin Manurung, inang nami inang buru si Marmata, Jesiel buru Manurung, nang mulak Tuhan siya rumah sakit, nang piga-piga ari menjalani perawatan di rumah sakit Hermina. Mulai hati madiho Tuhan, dalam proses pemulihannya,
Tuhan juga lah yang turut campur tangan, memberikan kekuatan, memberikan terang pikiran, pengharapan yang hidup. Asa marhitei Tuhan taruli hasisikop niha membalui parsahiton di boru ni amang namion. Suang songonima Asibel boru manurung, dohot Joakim manurung. Natongod dope Tuhan menjalani perawatan di rumah sakit Hermina Jatinegara. Homa totong Tuhan, nama masu-masu nasida. Nama masu-masu buru dot yanak koni amang namion. Asa taruli di nasida, hamambaluni parsahiton na syakko. Alapat donganion, ala pasu-pasum, dohot asini roham. Patuk akan narikot, si pakyon nasida di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Suang songoni Tuhan, las subuh kami akka amang nami inang nami. Ianak kon nami, hahaanggi iboto nami. Natongon marulang tahun di Arisadarion, 30 April, saat tu onom Mei 2023 nanengro. Torop nasida 10 onop palak. Mulai hati madiho Tuhan. Di umur nagajang, di hahipason, di gogo nang dilas ni rohan na pinasahatmu. Tuho matotoko pa sa tami akka amang inang namion. Akka yanak kon nami hahaanggi iboto namion. Asa setotong matuhad di baga sa padonganion. Dot pang ramotiommu. Lakka nasida nang akka ulaw nasida. Asa sa margugo nasida. Mangula akka si ulawon. Naok pinasahatmu tu parnguluan nasida ganuk marsada-sada. Tuhan jahu badibata, suang songonima nang diak kaamang inang nami, panitia pesta jubilium nuhuriamon. Setuhoro totong Tuhan pasaton nami nasida. Asa sedonganammu ma, ramotammu ma nasida, parguguammu nasida, patawommu nasida Tuhan. Asa tung tulus akka ulaw ni, di bagasan haulion, di bagasan hadengganon. Nagabi puji-pujian hasangapo di guarmu. Las ni roha dohot pasu-pasu. Tu parnguluan ni ruas ni huriam hakabipi podok bambuon. Nang dia ruas ni huriam Tuhan. Nasa pola huboto hami. Akka kiadaan nasida pos dorohanami. Setotong madi bagasan. Padongan niyo dot pangramatiommu. Mulutung tuan na di bagasan akka hagaleon. Lehon gogo. Na di bagasan arsak homa na mga puli Tuhan. Na di bagasan akka parsahiton. Homa na mga lehon hamamalu ni parsahiton. Nang hami ruas ni huriam. Ngulu nami hupasa tami matuho ibagasan sa darion. Asa sa totong ma asin ni rohamdo dengan di basami. Na mga ramoti madongan ni hami. Diuduk ni akka ulaon pakubasyon nami. Nang akka pardalanan nami pe. Asa sa totong Tuhan. Marlas ni roha hami. Laho mangulahon saluh nay. Tangihom matuhat tangiang elhele pangiduan nami on. Nahupasahat tami. Di bagasan guar ni anakmu, Kristus Yesus Tuhan, syokop si peluhami, martangiak kami Tuho. Amin. Maredehita sian buku edde nomor 750 mamukasian ayat sada, hamu saluhut harajaon, laos tapasahat ma piliatta na paduahon dohot patuluhon. Saluhun tarajahon
Kangyak koma peliata. Ale di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami ma siyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa operasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo. Itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite toddim. Salam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Salam girgir hami. Madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaw mo. Say saut malomo ni roham di banua tongan songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di begasat dame. Jalo hamu ma pasu-pasu siya tuhatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasarhon ma damena utodim. Amin.